Шупашкарта инклюзивлӑ пӗлӳ парас ыйтусемпе пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Тӗрлӗ регионти специалистсем экономикӑпа технологи колледжӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Хӑшӗ-пӗри вара конференцие инҫет мелӗпе хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех Елена Дмитриева каласа парать. Сусӑр ачасене ӗҫе вырнаҫма, пурнӑҫра ҫул тупма мӗнле пулӑшмалла? Сывлӑхӗ хавшакрах студентсене тивӗҫлӗ пӗлӳ илме мӗнле майсем туса памалла? Ҫакӑ тата ытти ыйтусене Вӗренӳ министерствинче тӗрлӗ учрежденире ӗҫлекенсем, педагогсемпе экспертсем сӳтсе яврӗҫ. Пӗтӗмпе Шупашкарти конференцие 49 регионти икҫӗр ытла ҫын хутшӑнчӗ. Палӑртса хӑвармалла, Чӑваш Енре сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшакрах ачасем ыттисемпе танах пӗлӳ илме пултараҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек вӗренӗве инклюзивлӑ теҫҫӗ. Сусӑрсем хӑйсене ыттисенчен нимпе те кая ан туйччӑр тесе вӗрентекенсем нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Инклюзивлӑ вӗренӳ вӑл чӑнах та кӑткӑс ӗҫ. Ку ӗҫре пӗтӗм вӗрентекен ӗҫлеме пултараймасть. Вӗсен ачасен сывлӑхӗ пирки пӗлмелле. Ҫак сывлӑх шайне пӗлсе кирлӗ мелсем шырамалла. Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче ҫӗр ытла сусӑр ҫамрӑк ӑс пухать. Вӗсене кунта тӗрлӗ професси алла илме пулӑшаҫҫӗ. Йывӑҫран ӑсталанӑ кӳлепесем, илемлӗ пуканесем, ҫемҫе теттесем. Ҫак экспонатсене шӑпах колледжра вӗренекен студентсем тунӑ. Ҫавӑн пекех вӗсем конференцие пуҫтарӑннисене юрӑ-ташӑ пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Ҫакӑн пек тӗлпулусен пӗлтерӗшӗ чӑннипех те пысӑк, палӑртаҫҫӗ вӗрентекенсем. Конференцие хутшӑнакансем тӗрлӗ регионти специалистсемпе тӗл пулаҫҫӗ, пӗр-пӗрин паха опычӗпе паллашаҫҫӗ. Эпир малашне те ҫакӑн пек тӗлпулусенче пуҫтарӑнма шутлатпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫак конференцин теми вӑл питӗ хальхи вӑхӑтра интереслӗ тема. Пирӗн ҫӗршывӗпех сусӑр тата япӑх сывлӑхлӑ ачасене вӗрентес ыйту вӑл пӗрремӗш вырӑнта тӑрать. Эпир, педагогсем пулнӑ май, ҫак ачасене тӗрлӗ професси пама пулӑшатпӑр. Ҫавӑн пекех пурнӑҫра тӗрӗс вырӑн тупмашкӑн, обществӑра кирлӗ ҫын пулмашкӑн вӗрентетпӗр. Паян конференцие хутшӑнакансем валли Сӗнтӗрвӑрринчи технологи техникумӗнче тӗрлӗ мастер-класс тата хулари паллӑ вырӑнсем тӑрӑх экскурси ирттерӗҫ. Ҫакӑн пек тӗлпулусене малашне те йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Семен Антонов.